Una siullerpaamik 69-imi pokali aallartittoq Ilulissani imaattoq. 75-imi aallartinnikuuara ukiut pingasut tulleriisillugit pinikuullugu. Taavalu una tullinnguullugu aamma ukiut pingasut imaattoq tulleriissinnarlugu pinikuuara. Taavalu pingajullugu una aamma ukiut tulleriissinnarlugit pingasut. Taamanikkut 75-imi imaattoq aallartikkama ukiut tulleriit qulit imaattoq itsiunikuugama maani kommunimi. Taamaallunga taakku pissarsiarinikuuakka. Taavalu diskoputsernermi una Namminersornerullutik Oqartussat pokaliliussaa aamma 86-imi aallartittoq pinikuullugu. Taavalu una kommunip avannaamioqatigiit aamma ingerlaartitaat aamma pinikuullugu. Pokalerpassuupput. Una Qiilukka tuugaava uattuassartaqarpoq. Suu, tassa taanna imaattoq Sønderup Upernavimmi Nunaata qimussersuarnerani Tue Carlsenimit pissarsiarinikuuara, tunnikuuara taamani, taamani periuserisartagaat imaattoq makitsillutik unammisaqarlutik. Taamani misileqqaarnialeratsigu taanna imminni anilerami oqarsimagami imaattoq unammisassanik kinaagaluarpalluunniit imaattoq tuugami tuniniarlugu. Taamaalillugu pissarsiarinikuuara taavalu taamanikkut uanga qamutikka sukkanniutikka tunniussimallugit. Aamma makkua pokalit tassa arlariit pigiliussarivitersimassavatit. Suu, tassa vandrepokalit arlaqarput soorlu aamma una eqqaasinnaavarput imaattoq. Pokali ingerlaartoq una pinikuuara ukiut tulleriit pingasut diskoputsimik ingerlaartoq. Taavalu una aatsaat ukioq manna aallartittoq aamma imaattoq tigusimallugu. Taanna ukiut tallimat itsiuanna tapineqarsinnaavoq. Taavalu ukioq manna aatsaat aallartittoq uku imaattoq sanalukkanik pokaleqartarneq imaattoq. Ukioq manna una pissarsiarinikuuara. Ilulissat. Ilulissat, suu, illoqarfiit. Soorlu vandrepokalit aamma aajuna. Vandrepokalit aajuna, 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 aajuna. Qimussimik sukkaniunnermi 1975-imiilli ajugaasimanerni uppernarsaaterpassuupput Ville Siegstadikkunni. Ville qimussillammak Iluliarmiu Qupaloraarsup normu 20-mi najugalik qimussimik sukkaniuttarnilik kersaartinniarparput maajip ulluisa aqqarngani 1999-imi. Tassa ippassaq aatsaat sila allanngorpoq issanerluni. Musannartuliorpoq massakkut. Tassa qimusserfissaava suli? Qimusserfissaavoq suli maanga nillerteqqikkuni aamma ajorunnaassaaq qularnanngitsumik nillertiallanngitsoorunnaanngilarsi. Qanoq qimusserfissaatigisarpa upernariata tungaanut? Tassa assigiinngitsuuvoq soorlu maajip ingerlaneranut qimusserfiusarpoq. Sila qanoq inera apeqqutaalluni, qanoq taamaallaat taanna apeqqutaasarpoq. Qimmitit tassa qanoq qimusseraangamik sumut atortarpigit? Tassa ukiakkut aallartittarpunga oktoberimi qimusserlunga. Siullermik qanittunnguamik maanga qimusserisaatigeqqaaginnartarpakka. Taavalu sikungaangat ukiuni kingullerni qassulerniartarpunga imaattumut, aattartumut. Taamaaleraangamalu kingusinnerusukkut aalisagaqartarlunga sikulluaraangat apilluaraangat. Sumut? Kangerlumut, Ilulissat Kangerluami. Tassa ungasissoq. Qalaarinniarluta tassa assigiinngilaq kilometerit soorlu immaqa 20 kilometerimiik ungasilliartuaartunik alluarfeqartarpunga. Tassa qanoq oqartarpat, qalaarinniarlutit? Suu, qalaarinniartarpunga. Taava qassit tonsit usisarpigit soorlu? piffissaq. Assigiinngilaq imaattoq usisarnerput, apeqqutaatillugit pisagut ukioq manna usinerpaamik 330 kilo missaani usivara. Tassa tamakkua patsisaallutit aamma qimmerissuuvutit. Tassami imaattoq aalisaatigalugit soorlu nukkiortittarlugit pitsaanerpaajupput qimmit. Soorlu qimussarasaatigiinnarlugit, tassami qimussarasaatigiinnarlugit nukkiortissanagit aamma nukii tamakkiisumik nukininni ajoramik. Taamaattumik aalisaatigalugit nukkatillugit pitsaanerusarput. Angunniunnerit assigiinngitsunik pissartanngorniunnerit qaammammut sumik aallartittarpat? Tassa siullermik sukkanniuteqqaaqqilerama 75-imi ima aprilimiusaraluarpoq sukkanniuttarneq. Taava kingusinnerusukkut Diskobugtip aallartinnera 81-imi aallartinnikuugami Diskobugtertarneq, soorlu Diskobugtermiut angunniuteriarlutik tallimakkaarlutik Diskobugtertarneq ingerlatilernikuugamikku 81-iminngaanniit. Taamaalilluni angunniunneq siulliusalernikuugami, taamaalillunilu februarimut siuarnikuulluni. Februarip qeqqata qaangilaarnerani angunniunneq pisarpoq massakkut imaat. Diskobugtimi illoqarfiit akornanni. Diskobugterneq marsip aallartinnerata missaani soorlu arfininngorneq siulliukkajuppoq. Taamaalilluni taanna ingerlalernikuuvoq taavalu kingusinnerusukkut 89-imi aamma Avannaata Qimussersua aallarteriarmat. Tassa taakku sukkanniunnerit aalajangersimasut pingasut massakkut ilaaffigisarpakka. Angunniunneq februarip qeqqaneeriarluni, Diskobugterneq marsip aallaqqaataani arfininngorneq missaaneeriarluni taavalu Avannaata Qimussersua kinguartinneqanngikkaangami marsip arfininngorneq kingulliusarluni. Pissartanngornerit tamaasa peqataaffigaagit? Uani angunniuttarneq 75-imi aallartitara imaattoq. Peqataaffigiuaannarpara Ilulissat Kommuniani angunniuttarneq. Taavalu Diskobugtip 89-imi aallartinnera, 81-imi aallartinnera aamma peqataaffigiuaannarlugu massakkumut imaat tamaviisa peqataaffigalugit. Una Avannaata Qimussersuani marloriarlunga peqataanngitsoorpunga imaattoq. Una 94-imi taamani imaattoq. Qimmimi ilai nappaalagamik taavalu arfinillit kisimik taamani nappanngitsoorlutik. Taamaalillutik Diskobugtimut angukkaluarlunga angunniuternerup kingorna Diskobugtimi itsiugaluarlunga Avannaata Qimussersuani 94-imi ilaanngitsoorpunga. Taavalu una Avannaata Qimussersuani aappassaani ilaanngitsoorninnut 98-imi Ilulissani angunniukkatta itsiusinnarlunga taava Diskobugtimi itsiusinnarlunga Avannaata Qimussersuariarninni imaattoq. Timmisartuarfiup tikilernerani imaat tingallallunga qamutinnut anarrullunga najugasuiarama, taamani aamma ilaanngitsuussutigaara Avannaata Qimussersuani. Tassa tamarmik ateqarput soorlu una Sofusimi ateqarpoq Inga Issalik, taava Suusi, Alu, Putulik, Amiakku, Sinista, Kiinaalik, Kiinaalera, taavalu ukua ilai qalipaatitik atigikkajuttarpaat ilaasa soorlu Kaju, taava Singarneq, Singarneraaq, tamakkuninnga ateqarput. Naamik ittoqutit? Ittoqutiga Aapinga. Panna. Una qaninni aluttuisoq. Aap. Ittoqutiga. Taava nigioqutaa aajuna. Suu, tassa nigioqutaa aajuna. Aajuku qamutit arlaat assigiinngitsut. Suu, tassa. Angissutsiat assigiinngitsut taakku qamutit. Aajuku aamma ataatsit umalukkit iluanni. Ja, tamaasa qamutit. Suu. Mikinerit ukua sumut? Taakku uku sukkanniullunga atortarnikuusakka. Kisianni atussaarnikuuakka allanik qamasiortalernikkut. Taakku. Sukkanniuttut ilaasa atortarpaat. Tamarmik sukkanniutaanikuupput aamma. Naamik ukua angisuut mikisunik sukkanniuteqartarput. Sianut. Qassit? 14. Ulluni kingorna 14-ilisaartarama. Amerlanerpaagaangama qassit? Tassa tamatuma missaaniikkaluarput ukiut atortakkakka. Kisianni avannaata qimussersuariaratta imaattoq, timmisartup sinnaasaa imaattoq killeqaramik isikkanik marluk. Tamatta nassarpugut. Aalajangersimagamik timmisartup sinnaasaa. Aajuku massakkut atortakkat tassa qamutit. Tassa unnuaq masannartuliusannikuugami apinikuupput suli attorneqarnikuupput. Una aamma nuannaralugu ilanngussinnaavara imaattoq. Kommuneqarfiit imaattoq. Kommuneqarfiit arfineq-marluk sukkanniuffiginikuuakka. Aap. Imaattoq. Tamaasa ataasiaannarnagit arlaleriarlugit. Taakkununnga kommuneqarfinni imaattoq arfinillit itsiuffigisimallugit. Sorliit kommunit? Tassa soorlu Diskobugtimi kommunit tamaasa taavalu Upernaviup kommunia. Diskobugtimi kommunit tallimaagami. Taamaalillunga taakku itsiuffiginikuuakka kommunit. Qasseriaq normu itsiusarpit? Ukua sukkanniuttarnerit imaattoq. Naatsorsorsimagakku tunngavigalugit 32-riarlunga massakkut itsiuvunga. Tassa nunatsinni imaattoq taama amerlatigisumik normu itsiusoqanngilaq. Asukiaq naluara imaattoq una soorunami allat imaattui, sukkanniuttarnerit naluakka qanoq naatsorsuusimanerat una kisianni uani Ilulissani una sukkanniuttarneq atasuinnarmik 75-imik massakkut ingerlatara tassa ajunngitsumik ingerlappara taanna. Upernaviup Kommunianut sukkanniunngiaqataavunga siullerpaamik qassimiussuaq immaqa 93-imi. 93-imioqqooqaaq avannaata qimussersuarmi Kangersuatsiami ingerlanneqartumi peqataavunga. Taamanikkut qimussertorujussuuvugut taanna ukioq soorlu Kangaatsiami sukkanniuppugut maani anguniussinnarluta taava Diskobugternermi Kangaatsiamut aamma qimussiinnarluta Kangaatsialiarpugut. Kangaatsiamilu sukkanniutereeratta avannamukarsinnarluta Ilulissanut, Ilulissani ulliinnariarluta tassa taava ingerlaqqinnikuuvugut Kangersuatsiamut. Taamanna sukkanniuttussaalluni taamannarujussua qimusserluni qimminut ajortittoornarnermut soorlu alui taavalu kiatai taavalu uini aamma apeqqutaasartorujussuugamik imaattoq. Arpualassusi uini. Soorlu uineerukkaangat qimmit nukeeruttarami taamannallu sukkanniutigissagaanni imaattoq. Taamannarujussuaq qimussiutiginissaa nakornarpallaanngikkaluartoq taamanikkut tassa taamani qimussernikuuvugut maanngaanniit Kangaatsiamut uterattalu Kangersuatsiamut Upernaviup pigisaanut. Tassa taanna ungasinnerpaajuvoq qimussernera unammiartornera. Taama ungasitsigisumik unammiartoqataanissat pilerigiviuk suli qimminut nungullarneraluartoq? Tassa inuuneralernikuullugu imaattoq taamani qimussertarneq aamma nuannaralugu tamanna Angulluni imaat. Aamma pisussaaffittut isiginarsisaramik. Soorlu pisussaaffigalugu. Taamaattumik nikeriuaannarpara qimussinnassagaluarumaluunniit. Tassa pisussaaffik tikeriaratsigu. Imaappa aamma kalaallit kulturisinnut akuunera aamma tassani qanoq oqartarpat, oqaluttuaqataasoq. Tassami taamaalluinnarpoq, suu, kulturimi tassa atalluinnarsimagunarami taamannak angulluni peqquteqavinngikkaanni uniinnartoqarneq ajorpoq massakkumut, kikkulluunniit anguttartut. Taamaattarpoq massakkumut. Qujanartumik aamma taanna ingerlataq ima nuannersuugami taavalu timikkut anersaakkullu pissarsinartuulluni taamaakkami pilerinartuaannarpoq. Meeraanerit tikeriarutsigu, meeraaninni soorlu makku saarngit qimmiusaarutit pinnguarisarsimagitit ukua aana? Tassa nanamu oqaluttuuttarneratigut imaattoq. Soorlu pinnguartalerama aamma nuannaralugu paasimavara imaattoq. Taamanikkut nukappiaraq pinnguaqartinneqartarsimasut tamakkununnga saaginernik qimussersuusaartillugit. Massakkut soorunami naluarput kingullialaat tamatta qanoq suut saarngat, uanga eqqaamanngilakka suut saarngat atortarnerat taamani. Tassami mikisorakasiugama kisianni oqaluttuuttarninni paasivara soorlu puisit kiasia imaattoq qamutigineqartartoq. Taavalu qimmit tamakku saarngat assigiinngitsut qimmiliussuutsinneqartartut. Tassa tamakkua pinnguarisarsimagakka aamma kingusissukkut paasinikuuara. Qularnanngitsumillu imaattoq qimussertarnissannut sunniutilerujussuusimalluni taamani pinnguartitaasarneq. Soorlu saaneq, soorlu miloriukkaanni uppilluni tuppat, ja, tassa oqaatigineqartarsimasoq taanna qimmipalaajusoq soorlu sukanganani qimmissaanngitsoq taamaattorlu peerneqartarsimavoq. Aamma nuannerpoq taanna. Miloriullugu iluamik tuttoq taanna qimmerineqartarsimavoq. Tamakkua perorsarneqaatigisimagakkit ulloq manna tikillugu qimmerissutut oqaatigisariaqaravit. Tassami ajugaasaravit. Qimmerissuuniaraanni qanoq ittunik, qanoq qimmit qanoq oqartarpat? Pineqartassappat? Ukua soorlu qimmit qimoraarseqqaaraanni malunnartarput ilai pitsaanngitsut, ilai sukaarikkat. Tassa taamaattullu uanga qimmeriniarsarisarpakka imaattoq. Tassami pisariunnginnerugamik suliarissallugit tamakkua imaattoq. Soorlu immaqa saaneq miloriullugu uppilluni tuttoq peerneqartartoq aamma tassa qimoriarsaraanni qimmeq imaattoq. Tamakkua pitsaasut uanga tassami soorlu misilikkaanni qimussiutiginiarlugu ilai pitsaaneq ajoramik. Tassa tamakkua qimmerisariaqannginnamik taamaattumik taamannak soorlu qulinik nutaqqisimaguma ilaanni sisamaannaat qimmerisarpakka, ilai piiginnartarpakka. Inuussutissarsiutigalugu qimmit qimmerigaanni taava aamma sukkaniunnerni aamma taamatut qimoriarsarneqartarsimassapput. Una qimoriarsaasarneq assigiinnarunarpoq tassa imaattoq qimmiaraanerani, nutaraanerani, imaattoq. Anginera naammagileraangami qimoriarsarneqartarami soorlu ilinniartillugu qimutillarlugu. Taava taamannak Siumut Saattuni oqartarpugut taamannak aaqqikkiartorluni aaqqikkaangat Siumut Saattuni taasarparput qimoriarsarerlugu. Tamakkua qimmit, nutaqqat. Nutaqqaninngaanniit tassa qanoq taasarpaat. Qimussarluni atortagavit ilaa. Illit qanoq imaattoq, qanoq oqartarpat? Perorsaasarpit taama oqarsinnaassavat oqaralunga? Tassa perorsarusaartarpugut imaattoq, inuup imaattoq. Qimusseriaasiit nammineq naalagarasarpaat qanoq perorsaassallugu soorlu. Ja. Apeqqutaartorujussuuvoq qanoq inummiit inummut ima perorsaaneq qimminut. Taava qimusseriaaseq taanna assigiinngisitaarpoq soorlu inummi nammineq qimusseriaaseq pisuusaarunarpoq qanoq qanorlu ilikkarsimatigineq. Qimmit perorsarnissaanut. Naggataani una qimmit imaattorneq, qimmit arlaat isigiangajakkamiitit? Aap, tassa qimusserlunga pillattaalaarunnaarneq ajorama soorlu 79-imi qitigiaqqaarpunga tingallallunga qimusserlunga. Taamani qiteralinga illuartillugu taavalu imaattukasiaq napillugu. Taamani uninngangaatsiarpunga. Taava kingornatigut 90-imi aamma qimoriarsaallunga imaattoq. Nujuartakasik tigunikuullugu. Taamani aamma kigutippunga isera qaangajallugu, qaangajaavillugu. Taavalu aamma imaattoq 97-imi qimussimik aallarlunga aportippunga imaattoq aqqusinikkoorlunga biilinik. Najugasuiarlunga. Taamani avangaatsiaq tammisitaagama biilinik aportillunga aamma annerunartorujuuvoq. Taava aappaaguinnartoq aamma Avannaata Qimussersuariaraluarlunga Uummannamut. Tassa timmisartuarfiup eqqaani imaattoq tingallallunga qamutinnut anarrukkama aamma imaattoq najugasuiarlunga. Tassa taamaalillunga pillattaalaarunnaarneq ajorpunga aamma qimusserlunga aqqunertarama arlaleriarlunga.